Witam wszystkich. Bardziej króciutki materiał. Jestem za Innsbruckiem w McDonaldzie na truckstopie. Ok. Chciałem pokazać za oknem, co jest. Dość mocno zaczął padać śnieg. Nie wiem, czy ten śnieg będzie widać. To jest godziny troszeczkę popołudniowe. No, na przełęczy Brennero to jest dokładnie. Wyjdziemy może na zewnątrz, będzie troszeczkę więcej widać. Śnieg, bardzo mocno. Tu jest pompa Shell. Nieduży truckstop. Tu za mną są dość spore góry, których teraz nie widać. Są w mgle. Tu sama droga na przełęcze, która idzie. Mówię, nawet nie widziałem tego wcześniej, kiedy to się stało. Polipa. No jest przytarte dość mocno. Najgorzej to nie jest, bo to się wyklepie, ale kurczę. O, tak jest. Ten boczek jest cały taki już nieszczęśliwy, bo u góry też był uduszony. Pługiem zawracał na pewno tu, kurczę, i uderzył.